Varca in Do e poi va Do diesis, guarda. Si dormo, com'è? No, non è basso. Si dormo, si non dormo, bella mia. Siente nu momento che sta È bella sta canzone. Chi te va bene assai, sta mia via. Pe te cantà una canzoncella tua. Ma stai dormendo, non ti sei scetato. Si fa la stella, non si può avere. Mamma mia. E non ricamo stamattina Scegli bella Mamma mia che canzone, eh. Mamma mia, che sono queste cose. Sono opere. Basta, basta. Sentite, No, ma dai, veramente. non si può spiegare, non si può, non si può spiegare. Io sono 2 anni che non canto. Da quando è venuta la pandemia, ha pigliato la voce, ha detto chiudiamo il balcone. Ma così, a 80 anni, e chi sei, chi sei musicista, sa può fatto su, ecco. Vero che è una voce studiata, calcolata, misurata, e io che sono intelligente come lui dico guarda che tu muoio a cantare e che le dice io sono pronto, tu sei Chi sta pronto. tenendo garage, capito? A tenere parcheggiare, guarda cosa piglia.